Тохсунньу ый устата тоһуттар томороон тымныылар будулҕан туманы бүрүнэн уҕараабакка тураллар. Бу күн таһырдьа 56 градус тымныйан турдаҕына, Бэрдьигэстээх олохтооҕо фокусник, иллюзионист Афанасий Говоров тымныыга тарбахтарын имигэһин эрчийэн, быһата эттэххэ айылҕалыын биир тыыҥҥа киирэн, улахан эт-хаан тургутуутун барар. Бу курдук бииртэн биир киһи соһуйар да, дьиктиргиир да көстүүлэрин камера иннигэр Афанасий тохтообокко оҥорор. Фокус кистэлэҥнэрин таайа сатаан кыҥастаһа-кыҥастаһа көрдүм. Ол эрэн киһи хараҕар туох да быраҕыллыбат. Ол аата фокусник тымныыга тарбахтара төһө даҕаны бөҕүрбүттэрин иһин, маастарыстыбата үрдүгүн бэлиэтэ буолар. Афанасий Будени баһылаабыта номнуо сүүрбэттэн тахса сыл ааспыт. Оччолорго фокуһунан үлүһүйэр дьон сахаларга ахсааннаах этэ. 95 сыллаахха кэлэбин. Онно буоллаҕына дьээбэрэҥ буола турар этэ. Аны Бурцев Уйбаан Уйбаанович тэрийбитэ, режиссер. Ону көрөн баран чэ атын жанргын да буолларыттан кыттыс диэбитэ. Дьэ онтон дьэ ол тахсаммын гастроллуу сылдьабын. Афанасий оҕус сылдьан уҥуох ыарыытыгар ыалдьа сылдьыбыттаах. Араас элбэх эм көрүҥүн иһэн эдэр сааһыгар аны онто доруобуйатыгар охсубута. Онон доруобуйатын туругун чөлүгэр түһэрээри тымныыга сылдьан этин-хаанын уһугуннарбыта. Биэс сааспыттан уонгалыы гипсээһиппит киһибинэ. Онно Татьяна Парфеньевна диэн быраас Саха сиригэр тэрийбитэ. Оҕо костнайы онно ол ыһыппытым. Онно хаста да ыһыппытым. Биирдэ ыһыл кэнники. Онтон дьэ бу 25 ыл балыыһаны кэрийдэҕим дии. Хаарынан уунаан, тымныыга сөтүөлээн, итинник тундраҕын дьарыктанар этим, сүүрэр этим эмиэ итинник тыаллаах баҕайы эргэ. Ааспыт үйэ аҕыс сылларын ортотуттан илдьэ кэлбит тымныыга сүүрэр дьарыгын күн бүгүн даҕаны ыһыктыбат. Эбиитин сыгынньах сүүрэн кэлэн баран хаарынан соттор. 71 хаарыгар үктэммит Афанасий Гаврильевич бу курдук сарсыарда ахсын тахсан этин-хаанын чэбдигирдэр сыаллаах сыгынньах сылдьан сүүрүүлэри оҥорор. Бу курдук сааһын тухары бэйэтигэр саҥаттан саҥаны арыйар, айылҕа ураты күүстэрин үөрэтэр Афанасий Гаврильевич эдэрдии эрчимин ыһыктыбат. Бу дьаҥ-дьаһах кэмигэр чөл туругу тутуһан айылҕалыын бииргэ буолуу, айылҕаттан көрдөһүү бу саха дьонун ураты сүдү харысхала буоларын бэлиэтээн этэр. Арман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.